Við ætlum að halda áfram að tala sjávarútvegsmál sem að snert okkur öll. Kvótaskiptamáli, Svandís Svavarsdóttir matvælaráðherra var hjá okkur Sigurjóni Magnúsi í Sonum Egils á sunnudaginn og í gærkvöldi þá kom hingað Artur Bogason, Arnar Atlason og Kjartan Sveinsson og voru svolítið að ræða það sem að Svandís var að segja en líka svona hvaða mögulegra væru á því að yrðu ykkur að breytingar á sjávarútvegsstefnunni út frá þessari vinnu í sambandi við auðlindin okkar. Það voru nú ekki kannski bjartsýnir á það að það yrðu ykkur að breytingar og kannski síst bjartsýnir á það að yrðu ykkur að breytingar til góðs. En kvótinn skiptir alla máli og við hefum eiginlega talað bara við alla kvótann því að þetta er ekki bara smábátasjómenn og fiskverkendur sem að tengjast kvótanum. Við ætlum að tala hérna seinni í vikunni við menn sem hafa mikla skoðanir á auðlinda ákvæði í stjórnarskrá. Þá tala ég við hagfræðing og lögfræðiprófessor þetta mikla mikið mál. En nú ætla ég að tala við þig, Atli Jarðarsson, sem að ert hafnarvörður í Kópavogi. Já. Það sem er ekki neitt fisk að fá. Nei, það Kópavogshöfn, hún er ekki lengur skilgreind sem hérna uppskipunaröfn, hvorki fyrir frakt nefisk og hefur ekki verið í mörg ár. En þetta er skemmt upp á það. Já. En þú hefur nú svona, tengst sjónum í gegnum tíðina, unni nálaðst honum alltaf, eða ekki? Jó. Jó. Ég man bara getur að vera öðruvísi, sko. Þetta var krónskur áhugi á mínu heimili. Kannstu þið það sem er ansvarlega eldast að verðum að var hljótt þegar að fréttinnar voru sjónvarpinu 12.1 og ég tala ekki þegar að var að vera að lesa upp aflatölur, tógarana og síldaskipin. Pappi átti til að skrifa tölur niður og ég ætli ég sé nokkuð nema 10 ára þegar bróður minn sem er 6 ára meldri, hann er komin á einn nú að tógaran og þú það norðan? Já, ég á Eirinni, ákvörðinni, sko, bara íst og norðugötunni, rétt hjá bara slitstöðinni og útgera fyrir leikurringa. Bara tveimur húsum frá Hagkaup, ef að fólk veit hvar Hagkaup er í dag, sko. Það er þannig að ringið í að sjávörðus á Akureyri, útgera félagið og slippfélagið. Já, jú. Bara næstan ákvörðinni, þú fundir lyktin að þessu, bara. Heimtíðin. Já, það voru hjallararnar rétt hjá, sko. Nei. Og svo eru samræðabræður, Kristján og Þorsteinn, þeir eru bara tveimur húsum frá, í Ránagötunni. Og þið alveg uppið sem er götu þér? Nei. Nei. Lóðirnar svona eiginlega snó saman, sko, sitt hvori gatan. Og já, maður var bara svo grár köttur í kringum útgerðarfélagið og ég tala ekki slifstöðina. Herðu, ég sá að þú varst að skrifa á vísum daginn. Varst að láta það að heyra það svona eins og það kallast. Já. Og það skammast út í svona hvernig var staðið að þessu nefndastarfi auðlindin okkar. Já, já. Það eru fengnir innvígðir og innmúraðir stór útgerða menn til þess að stýra þessu. Já. Já. Það var sko, nú er þetta kannski skýrslega nummer 5 eða 6 í röð síðustu 20 árin eða svo. Eða það er nokkuð víst að það kemur skýrslega með hverju einstu ríkisstjórn. Og svo detta þeir og það kemst, er aldrei nokkuð skaparandi hlutur í gegnum þingið. Nei. Og stundum heldur maður að sé bara ætlist til þess að þetta færa á þann veg. Því það sé aldrei hugmyndunum að breyða einu. Nei. Það er eitthvað leikrit til þess að svona sefa fólk um að nú eigi að fara að skoða þetta og athuga þetta og ef það þarf að breyta ykkur þá breytum við ykkur og svo er aldrei neitt gert. Já, það er bara einfallega þannig, sko. Og að
Já, maður byrjaði fyrst að taka þetta sem skýslum sko í tíð Árna Matt, rétt eftir aldamótin sko. Mm. Þá kom fyrsta skýsla sem ég mann eftir að byrja að lesa sko líffræðilega fiskveiðistjórn hér tún. Mm. Það var ekkert gert með hana. Mm. Og þá las maður tíða skýsluna mm. og það var ekkert gert með hana. Þetta eru skýslu það sem að meðan hans hérna, fiskifræðingur Tumi kom og gaggríti skýslu veiðistjórn Hafrannsóknastofnunar kom fram mjög sterk gaggríni á hana Já. Og Jón Kristjánsson kemur stundum hérna til mér fiskifræðingur Já. Og hann minnist ofta á þetta Já. Þarna var margt það kemur margt fram í starfinu sem hann bendið til þess að þurfa að gera eitthvað Já. Það var aldrei neitt gert Nei. Og Tumi er ekki bara hver sem er sko. Nei. Hann er skólastjóri sjávarútis háskóla Sameinuðu þjóðanna mm. og alinn upp má segja innan vekja Hafrannsóknastofnunar mm. og ég las þessa skýrslu á sínu tíma og ég á hann í tölvunni og, mm. og ég þekki nokkuð vel til sko Jóns Kristjánssonar og hef verið í sambandi við hann hvað við að segja í 20 ár sko mm. þannig að ég veit alveg hvað hann hefur fram að færa sko mm. En síðan koma skýslur og hann nefndi þetta nú að Arnar Atlason að því að hann var að stinga upp og við gerðum þætti hérna um alla skýslunar. Já. Að því að það verið framarþáttur, við hlóunum svolítið að því, þetta hlóum við ekki sem svona efni sem að fólk myndi flikjast í að fara að horfa á. Nei, nei. Þáttaröðum um nefndir og skýslur. Já, sko, í byrju voru svo skýslur bara nokkru tugi blasiðina, sko. Og svo kom endur sko hana skýsla Guðbjarts Hannessonar heitins. Hún var 90 blaðsíður. Mm. Nú gerir alveg þörbak, sko, 464 síður. Og það var ekkert margir sem að lásu skýslu Guðbjarts. Mm. En virkilega góð skýsla. Við erum að vera að hefum alveg máttu að taka hana bara og endurnýta. Því að í henni kemur allt fram sem þarfir henni til þess að kalla fram allt það sem að svona semilega vel girt fólk mm. vill að auðlindin okkar Ná. Skili Ná. Þannig það þarf ekki að rannsaka meira hvernig kvótakerfi virkar og hver er skaðsemin af því og hver er hættan af því og hvaða hérna, valdkostir að eru til þess að draga úr þeim hérna í gær voru menn að nefna aðskilina veiða á vinslu Já, líkt og er í færingum Ná, það er ekki að það stendur ekki til. Ég spurði Svandísi þessu, hún Já. Sagði þurra svona vissi alveg að þetta væri vandamál, en það er ekki í þessum frumvarpsdrögum sem hún er að leggja fram núna. Nei, svo er auðlindaskatturinn hann er borgaður af hagnaði skips Já. En ekki vinsluna. Já. Þannig að Það er... Fiskur fer inn á lágu verði. Já. Hagnarinn líklega ekki eins og þykir í vinslunni. Já. Þetta er hann fluttur út aftur lágu verði. Já. Og kannski yfir í annað sölu fyrirtæki. Já. Og það er hagnarinn þykir út. Já. Þann kemur náttúrulega fram í samfélagsskjólum að þeir eiga gríðarlega mikla peninga í skattaskjólum og kýpur. Já. Kýpur er ekkert nýkomið til sögunar, sko. Já. Þegar ég byrjaði í... Hérna í bæinum, í veðfærsölinni, sko, 84-5, sko, þá voru gámarnir að byrja. Og það er alltaf að segja því að vinnufélagarnir mínir eru flestir konir yfir móðuna miklu, sko. Það skilaði sér aldrei, þetta var spurning, sko, með hverju var að vera að vinna, sko, það skilaði sér aldrei nema 95. 4, 5, 6, 7% heim hitt fór til kýpur og tveir reikningar gerður gefnur upp sko og þetta vita náttúrulega þeir Íslendingar sem áttu þessi uppbúsfyrirtæki eða á hömbarsvæðinu sko Bæði nota kýpur og hérna Hermannsons eignar sagði mér ykkur. Já, var það. Þetta var, maður stöður að Panama-skjölinn komu. Þá var svona fólk sem var að segja það var rosalegt að sjá það þegar sko, sjávarútis fyrirtækin komu. Þá sögðu menn sem að höfðu sko þekkingu á þessu, eins og þú, kannski. Sjáurðu sveitakir er ekki á Panama.
þau eru löngu fyrir að nota aflandsegir áður en að Panama kom til, sko. Já. Þannig að þau eru á Kýpur og Jersey og þau eru í Sviss og allstaðar annars þar heldur í Panama, sko. Já. Það því þetta er svo gamalt og rótgrófið að skilja eftir hérna hagnaðinni eftir í útlöndum, sko. Já. Já, ég tek bara eftir þessu, sko, vinnandi fyrirtæki sem var í fiskútflutningi. Já. 85. Og það leitt er svona gámafiskurinn að byrja, sko. Ja. En maður veit ekki hvernig þetta var þegar að SH og hraðfyrstis stöðin og, ja. Og tök fyrirtæki voru hérna í den. Ja. Og þetta er miklu eldri en það, þetta kemur fyrir í leikritum og söngleikjum með þessi stöld, faktúrumálið og fleira kemur inn í hérna, Laxnesi frá því. Það sem að venn eru með sko tvöfalt bókald. Já. Til þess að geta geimt peningin erlendis. Já. Já, ég tók, þegar að mynda eftir því, það var þegar ég var í Skagfjörð 90, þá fór Asiako á hausinn. Það var stæðsta dreifingafyrirtæki og veðaförum á Íslandi þar, sko. Og ég fekk inn á bortum í fullan kassa af möppum frá Asiako. Og ég átti vona að ég sjá svona þekkt vörumerkið þeirra, sko. Trálex og Brighton og... Nitsimenn og svona enn. En það var mjög lítið um það í þessum einhverfa möppum. Þetta voru trading company í Sviss, meira minna. Þar sem var... Millilíðir. Til þess að geta verið að selta síðan dýrara til Íslands. Já. Já. Já, ég segi enga aðra ástæði, sko. Nei. Ég ætla að við aldrei þetta var svona og líklega þetta svona ennþá. Já. Ég ástæði til þess að þetta var nýtt batnað, sko. Nei. En þú talar svolítið sjávörðun eins og hann sé svona spiltur eins og reyndar, ég held að sé í skýslunni, þannig að auðlindin okkar þá kemur skoðanakonun, það sem almenningur er spurður, ég held að sé eitthvað á 80% sem að segja að já. Að þegar kvótakerfið nefnt, þá var það já. Spilling, færir auðin til fárra. Já, ég get ekki hann að vera samlega því. Það var verið allt líkandi og mikill áhuga maður í alla tíð, sko. Og ráttúrulega sem veðurfærasöngur maður sem að var alla daga í fjöldamörg ára að tala við þessum menn sem að voru að gera út. Jæmt LIU kallana sem færa kallaða. Og að það veit ég alveg hvernig það var, sko. Og ég veit alveg hvað ég var að gera þegar ég var sendur upp í Landsbanka til þess að ná í umslög, bara rétti við borðið peninga. Ég þurfti ekki einn svona kvita fyrir því. Það var bara búið að græja það, sko. Og síðan var þeim deilt út, ég veit ekki hvort ég var að segja þetta. Endilega. En það fóðu að vita í hvernig samfélag við lifum. Já. En það voru peningar sem að voru þannig fengnir að útgerðin minn voru að kaupa vörur erlendis. Og svo kvöldum beinum viðskiptum, sko. Og þá var við komum til hlutur eða við komum til vara hvað sem það var, gæður, trálfir og tvarskanet, þá var það hækkað upp og kunin ákvað það bara hvað hann vildi láta hækka þetta mikið. Og svo komu peningandi bara bankdæra megin í Landsbankan og það var bara að tala í umslög, sko. Og hvert voru umslögin? Þeir fóru til eiganda útgerðar fyrirtækjana sem voru viðskiptavinir þess fyrirtæki sem ég vann, já. Þú lýsir svo þannig eins og ég var að kaupa tóklera og hann kostar 100 kall. Ég vil fá rökkun upp á 130 krónur. Ég borga þeir 130 krónur út í fyrirtækinu mínu. Já. Svo kemur þú 30 krónunum til mín í brúnu umslagi. Já, þetta er ekki bara þannig fyrir sig. Þannig að menn eru að blóðmjólka fyrirtæki sem eru eiga. Já. Og náði framjá skattinum. Ná út hagnaði fyrirtækina með þessum hætti. Já. Og svo eru þau rekin bara í erfileikum. Kemur Kristján Ragnarsson og fleiri í LIU og segja sig bara erfi rekstur. Að sé bara tapa útgerðinni en þá er ekki tekið tilliti til þessa sem er búið að taka út úr fyrirtækinu áður. Nei, og þegar verið að segja að þetta hafa allt verið á hausnum á sínum tíma, þá var það markvist rekið á hausnum.
Sko, tekjuskattur var 49% lengst af. Einn okkar stæðsti í mánuður var yfirleitt desember. Þá vissum en stöðan á, á efnaðastregning og þurftu að eyða. Og þurftu að eyða. En þetta er ekkert að búa við það í dag, það búa breyta þessu og tekjuskatturinn þarf miklu, miklu lægri og fleira. Það mennur samt að stingutan skatti, það eru alls konar skattamál sem að tengist útgerðinni. Það nú breytt sem er núna hann, Sigurður Gísli. Já. Það stórt mál sem í gangi núna. Við þekkjum það sem verið að borga sjómönnum einhvern veginn í gegnum aflandseyjar og það vantar ekki, þetta er ekki gömlutagar sem við erum að tala núna, þú veist að við getum gert ráð fyrir þetta ástand að við halda áfram. Ég heldur það að sé hérna, að þetta svindl sé farið út úr útgerðinni og... Enga vegin. Ég hef enga ástæð til sætla það. Nei. Það er einhvern veginn í hérna, ætla sig ekki í genin, ég veit það ekki hvort við hefum fá kára eitthvað til að kika á það, en það er alltaf svo stuttið það að finna einhverja svindliðir. Mm. Og það er þetta svindl meðal annars sem er verið að verja með því að breyta einhver. Já, svo þegar við tekjum að þessar skýslur, svo þú nefna, 6 eða 7 skýslur, og ef að stjórnvöld ætluðu að gæta hagsmun almennings, að þá myndum við gera einhverja breytingar á kerfinu, til þess að auka skattgreiðslurnar út úr fyrirtækjunum, stoppa svona svindl, ekki? Þú tryggja það að verðlagningin sé ekki starf út í heimi, þetta sé eðlilegt verð hér þegar fiskunum landað og þegar hann fluttur út til þess að hér svo eðlilega skattgreiðslur og eðlilega launagreiðslur til sjómanna. Já, já. Ég, það eru greiðlega margar hlýðar á þessu, sko. Já. Og ef við heldum áfram með skýslunar og hverju kemur ekki neitt út úr þessu, það er vegna þess að það er alltaf verið að reyna að fá þjóðinni til þess að sættast við LIU eða SFS. Það er líklega ekki hægt. Nei, og þeir hafa þessi sérhagsmenn á samtök, þau hafa engan áhuga á því. Þau eru með öll spil á hendi, geta leikist sem í stjórnvöld hverjum tíma, við gríðanlega lobbyismu á bakvið sig, og því skildum við að fara að breyta einhverju sem að gegn hverju vilja okkur. Gríðanlega nauð og gríðanlega dafl í samfélaginu. Já. En þau vil ekki breytast. Og þarlegandi er ólíklegt að almenningu sætti sig við stórútgerðina. Almenningu sér gegnum þetta. Já. Það sést það í öllum könnunum og svona almenningur svona sirka veit hvað er í gangi. Já, almenningu veit það. Alveg og já, sko, hann er kannir að sína það, sko. En almenningur á einhverju hluta vegna mjög erfitt með að setja sig inn í einhverja svona dítæla, smáatriði. Útfærslega atriði, ég kannski búin að vera að tala við söm kunningja mína í mörg ár á hvernig hluti og þeir kom alltaf mikið á fjöllum, sko. Þetta er einhvern veginn vola erfitt að fá, ég bara einföld atrið til þess að síðast inn, sko. En það er, já, það er skattahliðin, tekjuhliðin og það er mismuninn og bara ósængirnin, sko, að þar sem þetta er sameign og ég ger einhvern veginn að senda það þó að mér sé að græða eitthvað en þegar menn reyna allt til þess að reyna að leggja nokkuð á mörgum til samfélagsins þá eiga er ekkert inn hjá mér, sko. Svo er þetta líka ákveðin svona hvað fyrirtækinu er stór og öflug. Já. Það hefur líka áhrif. Maður er til þess maður heyri varla sko sjóman ætta að skræmta lengur vegna þess að menn líklega vita það að þá bara fá þau ekki vinnu. Já. Það var í gamla daga hérna, þá voru sjóman að rífa kjaftu útgerðamælin. Já. Já, já. En sko ég held að Artur hafi nefnt það þannig að það væri bara sameiginlegt Excel skjal sem gengur á milli með nöfnu þeirra sem er eitthvað viljúkup og dekk, sko. Og ef hann er honum er útíst sko fyrir norðan þá var hann ekki séns og brim heldur, sko. Það er svartu listi. Já. Eins og McCarthy tímann. Já. Að þeir sem eru að tala fyrir hagsmunum sjómanna gegn hagsmunum útgerðarnar að þeir bara fá ekki vinna. Nei, þetta er svona. Já. Ég skrifa stundum hérna kotan og sjávörðismál. Ég hef tekið því. Já, og svo gerir það stundum svona á föstudagskvöldum upp á 10 að hringja í mig sjóminn. Búin að fá sér í glas.
Já, já, já. Og ég hlusta náttúrulega. Svo segi ég við að þú veist, þetta aldrei ekki lægi að sjómenn sem eiga að vera sko stoltir og að þetta ástand sé að þessi að syngja sko eftir að búin að fá sér í glas, sentu kvöld og vilja ræði þetta prívat en ekki tjá svo ofurbyrlega, þetta náttúrulega, þetta ekki fallegt ástand sko. Nei, akkurat þetta, sko ég flytt söður því að tvítugur, kynist konunni minni, fjölskyldi henni Býri Grindæk, sístur og allir svilar mínir sko, þannig að getur rétt í með dörnum hvað var rætt þegar við hittum sko. Og þeir tengdust náttúrulega, já, onni í vél og upp í brú og upp á netverstaði og hérna, en eftir að kvotin kemur á, ég kemur á 82 þarna stjórnir, sko, ég hef búin að vera hann í nokkur ár, sko, bara sem, bara í heimsóknum, sko, en 82 fer ég hann og það engin að, og eftir að kvotin kemur á, þá, þetta bara eiginlega á Dunalog, sko. Og það byrja enginn að tjá sig um einn eitt, sko. Nema, má segja, sko, það kútmaður kvöldi einu sinni ári og svona upp úr ellefu þegar allir voru passlega konir í glas, sko, þá fóru að minna opna sig, sko. Og vonuði svo daginn eftir til að allir hafi verið jafn drukknir, sko. Og engin myndin eitt, sko. Þetta var svona helsti tíminn til þess að tjá sig, sko. En annars og svo ég heldur bara við erum ekki að grínast það þessu, að þau verum að lýsa þessu vegna þetta eiginlega svona anstíkileg birtingamynd á kúun, sko. Já. Sem á ekki að bjóða fólki upp á. Nei. Á ekki að bjóða fólki upp á og geta ekki tjáð hugsi. Nei. Ég heldur maður að þetta suðu frá og þá sko það sem ég eru þetta beða með það sko ég sé þetta kannski aðeins öðruvísi sko og svo eru fyrirtækin þau eru alltaf styrkja handboltan nei, körboltan fótboltan, slýsavarnarfélagið og fleiri íþróttagreinar sko. Svo samir ekki eru fyrir náðan já, svo samir ekki eru góðan og fyrir við ekki að þá bara grjóthaldi allir kjæfti sko og það er getum, já, þetta heitir þöggun og finnum allir. Það er hent inn einhver svona smá sporslum inn í samfélagið. Já, já. Og það er eitt sem var að hæðast það, ég menn ekki hvað að íþróttahús var það fyrir norðan sem að sko Samir borgaði gólfið. Já. Og svo var hérna Víkthúsið sem að hafði verið byggt náttúrulega bara fyrir skattfé og samfélagið byggt það upp en þeir hafði bara gefið gólfið. Risastór auglýsing frá þeim held ég á gólfinu. Þá fór öll ræðan það að þakka Samir fyrir að hafa gefið þeim húsið sko. Já. Þetta er líka oft svolítið, sko. Það er, já. Já, já. Það stundum er eins og þeir þurfa að leggja til þú að vítið inn til að fá mikið þakklæti. Já. Það geti alveg verið, sko. En þeir eru betri en engin fyrir, sko, Eyjafjarðarsvæðið. Það verður ekki afskafið, sko. Það er betra að vera þar sem að kvótinn hefur verið dreginn til, heldur en að vera þar sem að kvótinn var tekinn frá. Já, já. Það er betra að vera í Grindavík sem það sem er kvóti núna frá Húsavík, heldur en að vera Húsavík. Já, já. Það er betra að vera á hérna í Grindavíka sem að sko, hérna, vinslan sem að vera Seyðisfirði er að fara núna til Grindavíkur, heldur en að vera Seyðisfirði. Já, já. Þannig að þá oft lætur fólk eins og á stöðanum þar sem að kvótin kemur að hérna útgerðarmaður sem að koma meðan færandi hendi. En oft er þetta kvóti sem að kannski búin að fara í tring og var eigin fólksins. Já, já. Allir höfðu jafnan aðgengi að einhvern veginn. Já, já. En hver komið til með að segja að endastöðum sé Grindavík, að vissu þið er Grindavík vel í sveitt sett, sko, var þetta völlinn, sko? Það gæti bara einn daginn spurðu upp á Akranesi. Já, það hanga fór kvoti frá Sandgerðið ekki. Jó, mér og þeir heldur var í góðum álum og svo saminuði svo Granda og svo bara einn daginn þá það var alltaf landað sporð á Akranesi lengur, skipaskaga. Nei, nei, þetta eru smábátar, sko, já. Sem að enn lífinu þarna á bregjunni. Ég getur mikið meira það, sko. Þannig að vinsla getur horfið frá Grindavík bara einn daginn. Já, ég myndi segja að fyrirtækið Þorbjörni getur bara verið mikilvæg hættu, sko. Nú hefur, sko, að það er skarðhaukið í sískinahópinn. Bönn Tómasar. Og það er þriðja kynsluðum er komin að nað, sko. Og ekki eru þau all
kannski inn á því að Nei. Eða ævinni því sama og, og foreldrar væri að gera það Nei. Og hvað gerist þá? Nei. Þannig munið það verða bara með hennar skótakerfi að þá verður þetta alltaf líkara því sem þú ert að lýsa. En segðu mér eitt, að við situm hérna og erum að ræða þetta og ég get fengið svona menn sem að upplifa og hafa séð sko óréttlæti kvótakerfisins. Og það svona kallar á þínum aldri og eldri. Heldur að það getur verið plan samt SFS að bara býða þetta af sér eina skýslunni viðbót og aðra skýslunni viðbót og svo að fólk sem kannski líku við undir 50 búin að alast upp í kvótakerfinu og sér ekki þetta óréttlæti sem að þú sérð, Nei. Sem að blasir við þér Já. Að yngra fólk sem að hefur ekki verið einhvern veginn í nálað við þetta Já. Trúir því að fela að þetta sé bara réttlátt og þetta sé besta kerfið og þetta sé besta leiðin til þess að nýta auðlindirnar og þetta sé svo falli fyrirtæki og stöndu fyrirtæki og öflu fyrirtæki við varum í vondum málum eða þau var ekki þarna að það sé bara að, að sko fólk kannski undir 50 meira minna kaupi sko áróður SFS eða upplifa sem ekki sem áriðandi fyrir Íslands samfélagi að losna við þetta spillingakerfi. Ég bara tekur til hvert orð sem hún segir núna. Ég upplifa þetta nákvæmlega svona líka sko. Og það ekkert svo mörg ár í það að, já, að við verðum með alþingis menn sem að sína svo engan skilning, Nei. Sko. Mun ekki aftur fyrir kvótakerfið? Nei. Nei. En það, er, það, það líka komið 45 ár, sko. Nei. Eða hvað það nú sko. Við byrjum að, náttúrulega, að stýra fiskveiðum, hvað, 77 með skarabdagakerfinu. En já, á nokkrum árum áður, það var náttúrulega komið, komið stjórna á humarinn og síldina, en þetta byrjar með skraptaða kerfinu sem að, og það alltaf til, þangað til hvað þið kerfið tekur við, sko. En þetta komin yfir 40-45 ár, sko, og fyrir yngra fólk er það aldir. Já. Okkur finnst þetta ekki langur tími já, já. Láttum við það ekki, ég á 16 ára dóttir sem segir alltaf hvað, minna hann 1900 eitthvað þá minna hann bara, ræði það ekki ræði ekki sem gerir þá 1900 nei, já, já, það, svona er þetta svolítið að hérna en kannski verður eitthvað ströngur eitthvað tíma í þessu, það náttúrulega maður held að þeir því með hérna, samirjað þættinum og maður held að þeir því með verbúðinni og, en stundu veldur maður fyrir sér sko hvað það sé ekki bara stór hluti þjóðurinnar er eiginlega láta að gerast að hann bara sætti sér við dægt og bítandi. Af því að ég held að fólk ekki átti sér ekki hvað það stórt sko því að til dæmis framsalið á kvótanum býr raunverulega til í fyrsta skipt á Íslandi sko umtalsvert svona auðmagn. Já. Ja, þú veist þarna kallandi sem voru að svindla þarna með því að geyma hluta á hagnaðinum út í útlöndum, bæði heildsalandi sem tókuð inn og útgerði sem er seldið út. Það er ekkert í líkingu auðurinn sem að þeir áttu við það sem að verðu til á tíunda áratugnum. Nei. Það hefur aldrei verið til í aftur auðugt fólk eins og á Samherja og Brim og svona, þetta er bara aldrei verið til á Íslandi. Nei, Nei. Þetta sem ég var að tala um á, það eru bara í miljónu talið, sko. Já. Ekkert neyra, sko. Nei. En nú eru við með auðhringi sem að eiga bara stjórnmálaflokka og eiga fjölmiðla og eiga sko, hérna, munaeignast banka og eiga tryggingafélög og eiga bara allt. Já. Allt sem er keift á Íslandi er keift á þeim. Já, já. Og þetta verður til í kringum sko sjávörutus, bæði sjávörutvin út af þessum miklum auðlundum, en ekki síður út af kerfinu sem var sett upp. Þetta er kerfið sko. Maður getur ekki að vera áleysa mönnu fyrir að leggja sér fram og reyna hvað þið geta. Það er bara einhvern veginn í mannlega eðalega sko. En þegar þú settur kerfi á settur og það er ákveð mengja mönnu sem að fá bara upp í hendurnar ákveði forskot, sko. Já. Þetta er bara heimamundur. Þetta er ekki vegna að þeir eru svona duglegir. Þeir eru bara hérna á réttum stað og réttum tíma og þeir eru verið þar útdela verðmætum og svo spila þeir bara út úr því. Og þannig að þetta hangir á fiskveiðistjórnar á kerfinu, já. Útferslinu á kvotakerfinu og síðan náttúrulega ekki síst sko, skattaumhverfinu. Ef við tökum bara sko, það verður að tala þeir eru búin að kaupa og borga fyrir þetta og það, en sko, allar helstu sameiningarnar þær gerast á eftir framsalið kemur á 90 til 2034 og akkurat á þeim tíma er hægt að eignfæra
og afskrifa kvotan í bókaldinu á sér. Já. Fyrst 20% í nokkur ár, síðan var að lækka inn í 15 og mann í hvort að enda í 10 eitthvað svo leis, 2003-2004. Allar helstu sammenningarnar gerast á þessum tíma og... Og það gerist það þannig að kótin eikfærður þá verður bara skyndilega til alveg gríðalur auður inn í fyrirtækjunum. Já, og háar upp að þér, já, þannig að, hvað kallar það, veðleifið, sko. Já, þannig að, þannig að þeir sem eru stæðstir gáttu keift linnulaust og þannig gerir það með svona samtíma. Já, en þessi fyrirtæki borguði engar skatt á þessum árum, sko. Þeir notuðurinn þar sem áttu að borga í skatta til þess að komast yfir önnur fyrirtæki. Og ég segi öllu þess að var stýrt í eignum landsbankan. Uppáð af öllum svona sameiningum og Það voru fyrirtækin voru þrönguð til þess að láta stærri fyrirtækin kaupa sig. Já. Það var bara þannig að það var bara hringt hjá hvaðan aðila. Eruð hérna vinnum minn hérna Búðanesi, það og svo framvegis sko. Og ég þarf ekki tilvíðuna á þeim tíma að það var ákveðum aður sem hafið með samreikar einu sambandsins. Sko. Þetta voru náttúrulega tvær púlíjur sko, það voru af enga gerinn og svo sambandsfransóknar faktorinn og þar var í einstæring maður sem gekk bara hennlega undir samdarheitunni sláttararinn. Og hann hafði það hlutverk og ringiði rétt aðila og upplýsa mennum stöðu fyrirtækja og ég var bara vitnað á þessu einu sinni þegar Tóari var seldur út í sjó. Hann var ekki einu sinni við bryggju. Hann var á veiðum. Þegar útgerða maðurinn kemur inn þar sem ég að vinna. Við höfðum bæði með öll veðafæriðan hann sjá og sölumenn málinn líka, sko. Og hann átti að til að líta við hjá okkur svona í kaffi, morgun kaffi og svo leið, sko. Og svo kemur hann bara eitt morguninn og þá tilkjörnum okkur það að landsbankin sem búin að taka skipi á hann. Það var fyrsta setningin. Og það var bara yfir nótt og skipið út að sjó. Og ekki eina dæmið mynda. Nei. Kannski réttlætt í bankinu þetta með því að þarna ertu með útgerð sem að hérna, skuldar mikið og er í vanskilum að því að það var dregið aðeins saman kótin og þau voru óeppin og voru nýbúin að endur nýja skipið og þannig að skulda mikið. Já. En það er eiginlega betra að við tökum skuldirnar sem að hann Jói skuldar okkur og flytjum það hérna yfir í samherja sem við treystum frekar til þess að borga skuldirnar. Já. Þannig að mögulega réttlætt í bankinu þetta en á þessu tímabili þá voru færðar eignir alveg stórum stíl frá svona smærri millistórum útgerðum yfir til þessara stóru sem að komu bara og keftu upp allt sem að Já. Og þetta var náttúrulega stjórnvalds að gera þetta gert ekki hennum ríkismanka og... Já Það er Og hann lítið á þetta sem mjög jákvætt þetta veri að sameiningi myndi leiða til aukinnar hagkvæmni og það veri betra fyrir þjóðabúið og þannig það veri svona ítt undir það var ekki viðverunlegur sem voru að blikka Nei. En eins og var þetta skip sko, þá var Landsbankinn sko með þjóðmálsskrú á fyrirtækinu. Já. En sem hún gat, Landsbankinn gat ekki hugsa sér að slæka á. En svo var þetta að taka skuldastafan sem var á skipinu og breyta því í hvað 10-15 ára lán. Já, það er þetta að hérna, það sem var í erfileikum, að þeir hótaði að bara gjaldfellu all láninn af því hann er í einhverjum vandræðum og hann segir, getum við ekki bara framlengt þetta í breytisu í 15 ára lán sem ég ræð við og þeir segja nei, síðan kaupi samir þetta og þá taka þeir lánasúpuna og breytinni og gera nefnilega ennþá betri heldur maður að vera að byggjum. Já. Að því að það er komin nýrskuldari sem þeir treysta betur eða er bara þeirra megin. Já. Hann færi eiginlega miklu betri kjör heldur en hinn var að byggjum og náttúrulega miklu betri kjör heldur en hinn var bóðið. Já, já. Þetta er mjög víða sem að saminningarnar voru með þessum hætti. Já, já, já. Og áður en að þetta gerist að þá eru líka það sem að sko samirinn til dæmis kemst yfir hérna kóta bæjarútgerðar Hafnarfjarðar. Já. Kaupir þar tvo og hitt er Kristján Loftsson og það er að velta fyrir akkur Kristján Loftsson með svona ríkur. Hann náði undir sig hérna, einu af skipanum Já. Og tveir fóru, þetta var selt fyrir Google Kanil.
Já. Og Hafnarfjörður, Hafnarfjörður væri bæjarfélagi væri sko með ríkari bæjarfélagum í á landinu ef þeir hefðu hérna haldið í kvótann. Já. Og svo er það náttúrulega skipstur á kvótinn hjá Samherja. Það svona marga hérna man var myndi rekja sögu þess hérna þú ert búin að gera það. Já já, svona í bútum. Já. Þá sést þetta svo vel. Já. En góðsagan sem að okkur seld að þessu hörkudulegu menn sem voru alltaf að skrapa hérna millidekkið á Guðsteini já. Sem engin vildi og reykláður. Já, já. Gerðu eiginlega þessi verðmænt úr engu. Já. Það dugnaðanum einu. Já. En þetta er svo röng saga að það já. Er... Já, mjög röng. Sko, það mikið... Já, því ég haldið að fólki, sko, að þetta hafi verið reykláður. Já. Það var ekki nema 10 ára skip. Já. Nýjasta skembri núna skip sko sem heitir Þernei núna er það ekki 25 ára og örfyrsi sem að var vera að selja núna það er ekki rúmlega 30 og aflaðist í tóarinn hérna sýldjavislunni fyrir austan sko hvað hann heitir í mann ekki spámerji stór sko hann bara einn aflaðast í tóra á landinu í fyrra og hann er síðan 1972 en samtátt í Guðsteinn að vera reyðrúa en það er fjarri því sko fyrir teki skipu var við breykið eitthvað 1 og 8 ár það var sérstakum maður hjá Bæjarútgerð Hafnarfjörðar sem að sá skipið fór alltaf þar um borð það var hitt á skipin allan tíman hann sér að snúa vélunum og það sá ekki eins og á teppinu í brúni og neynstaðurinn en það hafði ryðgaf þar að segja ekki þannig að járnið væri að vera að gefa sig heldur bara ryðlið út um allt sko, sérstaklega á millitekinu en það var líka bara bundið við það og svona niður síðurnar en það var ekki verið en svo að ég held að hafði ekki færi í slip fyrstu 5 eða 7 árin eftir að samarheimin geftu það Það sem hann var vandinn með Guðstein var að hann leigið við bryggju á viðmunar árunum, hannig að það var eiginlega engin kóti á honum. En þeir fengu hins vegar þá vorkjöndu hérna, einhverjir í sjávörðustránatunni, þessum mönnum sem voru að skrapa mýliti. Þannig að þeir fengu gefinns sællinga kóta í upphæði, ekki mikið, ekki til þess að sko réttlæta það útgerðina, en svo náttúrulega kemur kótin með skiptur á kótanum. Þannig að þeir fengu eiginlega Ég var ekki rúm 2000 tonn. Það er bara brjálæðislega mikið, sko. Já, og svo fengu þeir upp að törru fyrir það að fara norð fyrir ákveðna viðmiðunarlínu. Já, já. Þegar einslega var að ég hérna karfið mikið til á skipinu, sko. En það var enginn haft herra tímakaup við að skrapa millidekka á togara eins og þeir. Með að við, sko, kóta sem þeir fengu. Nei, en það voru einhverju 2-3 aðrir, sko, sem að fengu skipstjóra kóta sko. Og ég ætla að segja sko, það voru ekki samræmiður sem að beittu sér fyrir því sko. Það mér sagt sko að uppeðu að því og svo sem að barist mest fyrir því hann hvort hann hafi ekki heiti Friðrik Sigursson í Hafnarnes í Þorlákshöfn hann var þarna milli skipa og með góðan skipstjóra og hann vinnur þetta hann var gegn og góðu Framsóknarmaður og hann mannaði gegn Steingrím Hervarsson Og það voru þrír sem að fóru held ég, Óli Ufsi var einn af þeim, kótin hans fór á milli. Já. Herðu, Alli, það er gaman að fá því hérna að tala um kótan. Já, takk. Við vorum svolítið að barma okkur yfir því að kannski fólk undir 50 svona áttast ekki á því hvað þetta er gegnum spilt kerfi og hvað þetta er mikið krabbamein í samfélaginu. Mm. Og kannski förum við bara töðandi yfir þessu undir grænatorfið. Við ætlum að gera það, við ætlum að töðu alveg til loka. Ég gefist ekki upp. Gefist ekki upp. Nei. Það er gott að fá þetta. Takk fyrir. Og við snúum okkur að næsta máli eftir augnablik.